Маршал да шуга, мехкахой! Эфире я «АргӀанара дагадовла вай» яха программа. Ер шуца дӀахьор со я, Тирканаькъан Аьсет. Тахан оаха дувца лаьрхӀа дош да вай дай хоза гӀулакхаш. Цу хьакъехьа оаха каст-каста вай къаман телевидене гӀолаш дувцаш, шуца цхьана передачаш яь. Иштта из болх дӀахо тӀехьа тӀайоагӀача хана дӀабахьа уйла йолаш да тхо. Вай дай хоза гӀулакхаш ширача хана денз хьадоагӀа, вай къаман наха меттел деррига дунено доаккхал де мегаргдолаш хоза гӀулакхаш доахк вайх. Уж дицлургдоацаш, уж вайна къаман юкъе даха дицдолаш, малагӀа болх бе беза вай тӀехьа тӀайоагӀача хана, иштта вайл дагадовлаш из болх дӀахьоргба-кх вай. Цу хьакъехьа къамаьл де оаха хьабийха хьаьший ба. Вай болх дӀаболабалалехьа цхьан сюжетага хьожаргда вай. Даьгеи-наьнагеи хатта-хатта, иштта ер моттиг я са, болх ба са, гӀулакх да са, хатта-хатта, аьле-аьнна, да-нана ер яза долаш, дӀаваха дезалхо, дӀавахача аьттув хургба цун, чувеча аьттув хургба цун, баркал долаш, сий долаш хургва из, аьннад. Да хьачуяьлча, нана хьачуяьлча, кӀал багӀаш бола дезал нийса ура отта беза. Да хьачуяьлча, нана хьачуяьлча, хьал ца гӀотта, из вагӀаш вале, кхал вале, маӀа вале, эздел ца хилар, гӀулакх ца хилар. Ну, да-нанай бехках дӀалаьрча, да-нанай бехках саг вац. Е сесаг вац, е йиша яц, е воша вац, е воӀ вац. Даь-наьна бехке вац. Да-нана иштта бехке да. Даь-наьна лерхӀам вайна юкъе массаза, хӀанз къоаначо ма аллара, боккха хиннаб, зӀамига долча хана денз бер хьаӀомадеш хиннад-кх вай из, хьакхувш доагӀача хана цунна ховргдолаш, мел веза ва да, мел лерхӀаме я нана. Цул совгӀа бусалба дино вайна хьалхадоахаш ма дий, да веза хилар, нана, къаьстта нана еза хилар. Цу хьакъехьа вайна хьакхувш боагӀачарна из ховргдолаш, малагӀа болх дӀабахьа беза аьнна хет хьона тахан? Сурхотлара ТӀонхой Муса яхар ва, общественник, юртара. Из къамаьл де лаьтта воккха саг, Дала гешт долда цох. Хьалкъа молла Султан-Мажит яхар дика саг вар, хьаькъал долаш саг вар, цо хьадувцаш дола къамаьл кхы тӀехьа ӀотӀатоха ца лерма дий цо яхар, цунна хьона даь-наьна лерхӀам хилар яхар. ХӀанз укх мо йолча мехка къамаьл деш хилар дукха хьаькъал хила деза, аьнна долаш дола дош хьона цунна цхьа уллув болаш, кӀийле а йолаш хила дезаш хӀамаш ма дий ераш. ХӀанз тхо зӀамагӀа долча хана, заманчу хьона хӀанз, масала, 60 шера дий, цу хана хинна дола оахаш леладе хӀама дувцаргда аз. Цо яхар болаш. Да-наьнаца са бакъдар аьлча, сона хетаргахьа, сай даьца Ӏохайна кхо-цхьа хӀама яь вац со. Яцар, хӀанз-м Ӏоховш, Ӏохайна аьнна хӀама дац, ну, хиннар из да. ВоккхагӀа болаш бола нах, цар аьнна дийца долаш дола хӀама хьаэца хьаькъал долаш саг хилар доккха ирс да укх заман. Цар хьадувцаш дола хӀама, уж нах дӀабоаржа латт. ХӀанз тахан тхо кхаьчача хана оаха царга хьаийцар, оаха акхар дӀадувца ца хилча, цох тӀехье-тӀехье мел йолча хана из хӀама хьона гӀеллуш, гӀеллуш, гӀеллуш дӀадалар кхерам ба. Ца доагӀаш ер мо вӀашагӀкхетар, шийна ховш долаш дола хоза гӀулакх, укх кегийча нахага даьнна дале хьона. Деллахь, аз акхарга бакъдар да аьлча хьона, гоама лургья хьо ца яхаш, воккха саг бакъдар да оалаш хила веза. Воккха саг. ХӀанз тхол боккхагӀа бараш, хӀанз тахан укх латтача заманчу, цу хана шоаш леладаь долаш хоза гӀулакх ца бохаш, тхона из хьадала гӀерташ, хьабоагӀа бакъдар аьлча, оаха а царга из хьаэца гӀерташ, къахьегаш да тхо. Деррига вӀаштӀехьадалац, хиннадац. Тхо кегий нах долча хана, хӀанз 77-гӀа шу да со арме цӀавенача хана. Цу шера цӀавеча машен тхо вагӀаш, машен тхо дӀаводаш хилча, кхыча наьха юрта хьо нийсволча, наьха юрта кхыметтел гӀаьла ювзаш волча машен кхыметтел гӀаьла лочкъаве духьал воагӀа саг машен чу вагӀаш а. Керта тӀара хӀама Ӏояьккха машенаш ваьгӀа вац, бакъдар бакъ хила деза. ЧӀоагӀа лерхӀам лер бар, цу хана цу керта тӀа лелаш йола хӀама. Тахан хьона гӀулакх де латташ вола зӀамсага цхьацца хьона дикагӀа тӀа вон бахаш гӀулакх ма леладой вай гӀулакх. Ну, кегий нах ба дукха хӀама дар, уж бецаре цхьа гӀулакх дагӀа дацар. Царна Даьла раьза хилва. Цижлаш мешан хӀара зӀамсаг ший дегӀа хьона гӀулакха ца вохийташ хила веза. Селхан самудна цхьа экономически форум яхар цхьа хӀама цунга хьежа ваьгӀав со. Деллахь, чу ваьгӀа цу зӀамсага доккхал деш, весха волда, хьаькъал дола зӀамсаг ваха яхаш, къамаьл деш, хоза хьаькъал долаш, хӀанз акхар хинна ба, кегий нах ба уж. ТӀаккха акхар вай сий дий, вай сий. Боккха болча наьха сий лоаттаде дезар, тха сий хьалдаккха дезар ераш ба. ТӀаккха цудухьа акхар лерхӀам хила беза вай. Хоза гӀулакх яхар дола хӀама доккха хӀама да из, доккха маӀан чудоагӀаш хӀама дий, хоза гӀулакх яхар дола хӀама. Хоза гӀулакх вижа волча хана хила дезаш да, хьеца хьа волча хана хила дезаш да, водаш хила дезаш, ва Ӏоховш хьаоттар тӀа хила дезаш да, хьеца хила дезаш да из хоза гӀулакх. Тха юрта Наннаькъан цхьа саг вар, воккха саг. Цо дувцаш хеза ва со. Кхайкар аьлар, гӀорда тӀа вагӀаш шоай тайпан цхьа воккха саг шийга хьажа, хӀанз воккха цу хана зама. ДӀакхайкадаь, бӀаьнна латташ ши кулгаш бихьа елла, барзакаш дӀаараяьлар со, йоах. ДӀаараяьлча, шийна хьабӀарахьежа, дӀа а вижа, но, йоах, ший говр даьлла дӀавахар, аьлар. ТӀаккха соцаяр цо, йоах, ворда хьалтӀавахар со, аьлар, цхьаькхаза. ХьалтӀавахача юха а хьежа, тӀаккха йист ца кхувш дӀавахар, аьлар. Деллахь, фу гӀалат даьннад хьох сох, аьнна. Со дӀа а хьежа, Ӏочухьежача, сай ши кулг бӀаргабайра сона, аьлар, барзана кхоллаш а боаккхаш. Цу дийнахьа денз, аьлар цо, юкъа тӀехкаре, эзза хьона цу хана пезгаш ма ле, ираз доацаш, цӀагӀара араваьнна вац со, аьлар, маттара хьаотташ хьалелдаьд. Из хоза гӀулакх да, ший дегӀа тӀа хӀама тӀаювхар хоза гӀулакх да. Нахаца хьона, моллагӀа дале а хьона, ший мел дӀа мел да дешага уйла ваш хьо, из де волавеш, кегийча нахага, наха совгӀа, кегийча наха дагаза варгба боккхий нах. Цудухьа боккхийча наьха сий де деза. ЗӀамагӀбар лархӀа беза. Вай фу къамаьл да, хьан дӀахьежача, вай цецдоалла чӀоагӀа хувцаеннай вай моттиг. Хувцаеннай ци хьан шу кегий нах ма дий, шоана дагадоагӀаргдац ер хьона, сона дагадоагӀа, вай Экажевский круге машен, 21-й Волга яха машен, машен дехьа ергйоацаш хий оттар. Ӏам оттар цига хьа. Хьа дӀабаха никъ ба, хьалъяь моттигаш я, хьа дӀабаха малагӀа мешки хьона. Со кадетский корпусе болх бу со. ХӀанз болх бе безам болаш вола саг вий, болх бе дог лазаш, ший къамах, ший наха болх лазаш вола саг, болх хьабе аьттув ба, хьабеш вола беркат хул, хьабеш вола лерхӀам хул, 200 совгӀа зӀамсаг ва цига деша вагӀаш. ХӀанз хьо цецваргва царна, хьона цар дисциплинированный болаш, мишта да цох шоаш леладер, фуд ховш хьа а деш хьона, хьа дӀахьежача хьона, хьа бӀарг белаш хьона, из мисал чӀоагӀа хьона тоаяь из моттиг. ХӀана, цига хьавена хьона, керта хьавена кулгалхо зӀамсаг ва, чу деша ваьгӀа. Ший могар хьа а даь, цу халкъа хьа меттаваьле, хьа из хьа деллахьи, хьалла хила йиш я хьо долаш дола хӀамаш хьагуш дулл вайна. Имана совдоахалда вай, барт цаӀ болба вай, тӀехьенна беркат хилда вай. Дала ший Мухьаммада дола цхьаькхаза а да аз, хӀанз вайна юкъе латтар дола, цхьацца ца доагӀаш долаш дола хӀамаш цу кегийча нахаца царна хьона акхар леладер дола, царга дувцаш дола гӀалат Дала юкъера дӀадалда вайна. Эггара хьалха ший даьна-нанна бӀарахьежа веза, эггара хьалха. Уж дезал ший хьа ца хилча хац из. Наьхачарна, хьайчарна доал де вӀаштӀехьа ца доалаш мешта, наьхачарна доал де, царна хьехам бе хила ма дий. Шоай да-нана яхар деш, ший тайпа а волаш, ший юрт а волаш, эггара хьалха ший цӀа лораде, тӀаккха ший тайпа, ший юрт, тӀаккха мохк лорабе беза вай. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз Мусас хьабелгал ма дирий вайна, даьца-наьнаца мел хила беза лерхӀам. Цох шеко ма яц, бакъдар зӀамигачарна ховш да из, хӀаьта кердадоах вай из дикагӀа царна дагалатта дус долаш. ТӀаккха цу даь-наьна, цу дезала хьалхашка декхар царна Дала оттадаь, наха оттадаь цхьа декхар ма дий, малагӀа декхар да таханарча укх замах даь-нанна из дезал хьакхебеш хьалхашка латтар? Акиев Дауд ва со, Довхорта юрта. Цхьа хӀама да аз, кегий нах бе аз. Декхар аьлар. Эггара вай гӀалгӀай къаман тӀакхаьча хало я 1944-ча шера. Цу 44-ча шера вай къам дий Ӏодехьа-дехьа, эггара хала йолча дий хьона моттиге, эггара шийла йолча моттигашка, из моттиг йолча хана вай дай къонахий болаш, эггара хьалха дий хьона сий лакха лоаттаеш, эхь-эздел, гӀулакх, воккхагӀвар воккхагӀа волаш, зӀамагӀвар зӀамагӀа волаш. Цар дий хьона хьалха доаккхаш. О, ер иштта хила деза, ер иштта хила деза, яхаш, цу Казахстане из дий хьона моттиг дий хьона хьалораяь. Уж боккхийча наха цу цигача метташка тхо шолла далар кхераш, тхо масса далар кхераш, тхо дий хьона кхыча харцахьа моттиге, Казахстан, кхы къамаш даха моттиг ма йий из. Иштта дий хьона гӀулакх лаьца, тхо дий хьона хӀанз хьакхувш долаш дола, цу хана хьакхувш долаш дола кегий нах, мехкарий лорабаь, укх вай Кавказе юха цӀабаьхкаб. Аз чӀоагӀа баркал оал цу боккхийча наха. Эггара чӀоагӀа яхь яр, юхь мала яр аьлча, даь-наьна юхь хила деза, зӀамагӀа волча, дий хьона, дезалхочун, Мусас аьлар из. Цу цӀагӀа дагахь санна да да воацаш, нана нана йоацаш, цӀен-нана цӀен-нана йоацаш, цӀен-да цӀен-да воацаш нагахь санна цӀа дале, тӀаккха цига метташка барти, цига метташка цхьоагӀои, цига метташка беркати хургдац. Нагахь санна воккхагӀа да оттаве, ер мишта я аьлча, дий хьона, гӀалгӀай эггара хьалха, дий хьона, да ва, цул тӀехьагӀа, дий хьона, нана я, цул тӀехьагӀа дезал ба. Цу даьнеи цу дезала юкъе латтар нана я. Цо, дий хьона, дӀааьннар, цу дас царна, дас даьга хьалха доаккхаш, цу цӀен-нанеи цун цӀен-даьи барт хуле, цу дезала барт хургба аьнна хет цунна. Царна юкъе цхьоагӀо я аьнна хет цунна. Цига метташка барт хургба, цига метташка цхьоагӀо хургья, цига метташка беркат хургда. Ну, нагахь санна вай тахан цу хана леладаьд, хӀанз Мусас яхача беса, из да яхар, из чӀоагӀа эггара гӀалгӀай, дий хьона, чӀоагӀа доккха дош да из. Дошо дош да из. Иштта мо, дий хьона, нана яхар да. Цу даьи наьнеи юхь, эхь, бехк, юхь, эздел цу нагахь санна дезалхо веце, ах, мишта хила дезаш да из? Эггара хьалха дас цу дезала хьалхашка, дий хьона, ший эздел, ший гӀулакх дӀахьокха деза. Цул тӀехьагӀа нанас дӀахьокха деза. Шоашкара массалца. Шоашкара массахана. Дезал сий даьккха моттиг я вай, дезал, дий хьона, сий дӀадаьккха моттиг я вай. Сий даьккха моттиг мала яр? Да ший волча беса да волаш, нана ший нана, нана йолаш, цу цӀагӀа воккхагӀа, дий хьона, воккхагӀа волаш, йоккхагӀа йоӀ йолаш дале, цига метташка тӀаккха да из, дий хьона. Цу, дий хьона, цӀен сий да, хьалха мишта хиннад, дий хьона, эггара хьалха мехка сий хиннад, цул тӀехьагӀа, дий хьона, юрта сий хиннад, цул тӀехьагӀа цӀен сий хиннад. Из деррига керттера цу цӀен юкъера хьадоагӀаш да оалаш хиннад. Цу цӀен юртагӀара хьадоагӀаш да из, дий хьона. Эггара чӀоагӀа вай, дий хьона, гӀалгӀаша цу хана, гӀалгӀай къамо эггара чӀоагӀа, дий хьона, лоархӀам болаш, чӀоагӀа, дий хьона, лорадеш, дий хьона, из цхьа дош хиннад сий. Нагахь санна из сий, дий хьона, тахан цу хана из лоархӀам боацаш хиннача хана, цу хана, дий хьона, цу сий ший дӀадаьнна, цу яхаш, цу дош мо харцахьа хӀамаш леладеш сага, цу хана, дий хьона, сий дӀадолалуш хиннад. Мишта? Цунца царна салам хулаш хиннадац, цунца царна Ӏалам дац, цунца, дий хьона, гаргало хиннаяц, цунца царна дика мо хиннадац. Цу сагаца царна сий дӀадаьнна саг, цу хана эсала мо саг ва, ну, эсала саг ва, къаман юкъе лоархӀам хиннабац. Баркал. ХӀанз, Умалат, вай уж дай хоза гӀулакхаш вайна юкъе массаза даха дусаргдолаш, фу де деза аьнна хет хьона? Ӏилманхоша, даьша-ноаноша, хьехархоша, вай массане. Со Гадинаькъан Умалат ва, ТӀой-Юртара ва сай. Укх деношка хьалха, къаьстта укх деношка, укхаза, дий хьона, вайцига хьалхарча заман чухь хиннаш болаш бола нах, Ӏилманхой, тохкамхой, кхыбараш, цар язбаь болх бе йиш вагӀав со, къаьстта вай гӀалгӀай къаман лаьца. 18-гӀа бӀаь шу дале, 19-гӀа бӀаь шу дале, цу заман чухь хиннаш болаш нах яхар цхьа да, гӀалгӀай гӀулакх, лелар сий долаш да, лакха да, лакха боарам болаш да, молла долаш, къаман, кхыдолча къаман саг хьогаргволаш. ДӀо цар, цунца вай цу къаман гӀулакхаца, дий хьона, цхьа хьалхоттаелча кхыча къаман Ӏадат дале, оал цар, эггара дикагӀа долаш дола императора цӀенош, цӀа из дале, е из дале, цар боараме, дий хьона, лакха культура йолаш, гӀулакх долаш нах ба уж. ТӀаккха къаьстта, дий хьона, цар яздаьр фуд, шоайла латташ долаш дола гӀулакх мишта латт из. ХӀанз вай, дий хьона, тхьовра боккхагӀчар ма хьадарий из, да-нана лерхӀам, царца долаш дола гӀулакх, шоайла из леладеш дар, из мишта хила деза. Цига йоах: да чувена хӀама юаш вагӀаш вале, Цунца Ӏохайна ваха бокъо йолаш вац дезалхо. Цхьаккха. Вай Ӏадатага долча. Вай Ӏадата. Дезалхой къаьстта воӀ, е шиъ из вале, е кхоъ из вале, е цхьаъ из вале, цунна юхе уллув латта везаш, латташ хул йоах. Цун хьашташ кхоачашдеш, цун эшар лоаттадеш, цо яхар хьадеш. Цун дош да йоах кертера дар, цу фусаме чу. МоллагӀа из дале, дий хьона, цо аьннача мара соцаш дац йоах, цо, дас аьннача мара Ӏодужаш дац йоах. Иштта дӀахо мел леладеш долаш дола гӀулакх цу цӀен арахьа. Из араваьнна дезалхо из вале, из фусам-нана яле, хӀана бехк тохкаме латтар да ва йоах цар. Дезалхочо кхычахьа, дий хьона, цхьа хӀама дича, дика дале, во дале, Ӏодужаш, даьна Ӏодуж царна из йоах цар, иштта леладу цар, цудухьа кертера, дий хьона, гӀулакх цига леладар да ва, цар леладеш бола дезалхоша лерхӀам лакха ба. Иштта йоах цар. ТӀаккха кхы дӀахо дукха хӀамаш да белгалдаккха йиш йолаш, хӀаьта, дий хьона, со сай, масала, цӀен цкъа сона хьадагадоагӀа сай даьца, дий хьона, Ӏохайна хӀама а вац со. Тахан бакъ дунен чу из, налги. Наьха нах бале а, беце а. Наьха нах бале а, беце а. Сона а керташ Ӏочудузацар из. ТӀаккха сайна хьахьийхарий, сайна бӀаргадайнарий, тӀехьа аз дӀахьоргда. Хьай аргӀа. Мукъа, сай аргӀа. ТӀаккха цар лелабеш болаш бола, царца даьца-нанаца лелабе безаш бола лерхӀам, вай къаьстта вай Ӏадатаца, хӀанз аз хьоаме дар из, вай Ӏадатаца доагӀа из, бусалба динца доагӀа из. ЧӀоагӀа боккха чулоацам болаш хӀама да из. ХӀана? Тахан зӀамагӀчо воккхагӀа лоархӀаш, дезалхочо ший да, нана лоархӀаш, кхоана из санна да, нана хинна, воккха хинна, кӀалвисе, кӀалвиса, е цхьан тайпара, дий хьона, къанал, къанал тӀаэца хила везаш ва из. Цунна хургда кхоана ший даьца-нанаца лерхӀам, лелабаь хинна бола лерхӀам нийса хинналга. ХӀана аьлча, из санна дарже, из санна хьале хургва из. Бекхам боацаш хӀама дац. Бекхам боацаш хӀама дац. Гу баьккхе доагӀа из. Цудухьа доккха чулоацам, кӀоарга маӀан долаш хӀама да из вахаре. Вай тахан вай гӀалгӀай къам лоаце, е деррига дуне мел дола адамай лоаце, чӀоагӀа боарам, дуне чӀоагӀа чулоацам болаш хӀама да из. Сона ховчагӀа кхыметтел суннат ламаза из латташ вале, да вале, нана вале, хьакхайкачул тӀехьагӀа, из дита-дита, из суннат ламаз, цо фу яхаш, цун хьашташ кхоачашде дӀаваха везаш ва йоах, хьайоах бусалба наха, бусалба дийшача наха, Ӏаламнаха. Из парз да йоах, даь-наьна хьашт. Из фарза лакхагӀа долаш, из суннат ламаз дитар да йоах. ХӀана, из миссел лерхӀам хила беза йоах цу даьца, нанаца. Вай дин Ӏадатаца йоах из, дино йоах из. Хоза гӀулакх да из, бакъдар аьлча. Тахан дукха фусамаш диса да из, Дала мукъалахь, со сай лелаш наха юкъе бӀаргагу. ТӀаккха кхыча мехкара хьавена, со сай дайна да, Москвера хьавена волаш вола хьаша, Ӏилманхо, из долаш дола гӀулакх гӀалгӀай фусаме бӀаргаяй, шоай шин бӀарга тешам тешаш. Цецбоахаш. Тхона хацар, из миссел, дий хьона, хоза гӀулакх, лакха гӀулакх дий гӀалгӀаша леладар. Тхона мича хов телевизор чу хьадувцар мара. Укхаза хьадаьхкача мара хин дац, сий долаш нах да шо. Лакха культура йолаш, лакха гӀулакх долаш нах да шо, аьле, дӀаболх. Иштта дӀабахача, цигахьа дувц цар, иштта нах ба уж яхаш. Хоза хӀама ма дий из, хоза гӀулакх ма дий из. Тахан вӀалла цхьаккха дита йиш йолаш хӀама дац. Тахан из леладе дезаш да, из вай тахан хӀара дийнахьа дӀадувца дезаш да. Телевизора чу дийца, е дӀа цхьа мажлисе дийца, дикан, вон, массанахьа из хӀама дувца деза вай даиман, хӀей, гӀалгӀай, ер да шоана вай гӀулакх, ер вӀалла Ӏадала йиш йолаш дац шоана, дезац шоана вай кхыдола хӀама. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз вай болх дӀахо бахьале, цхьаькха цхьан сюжетага хьожаргда вай. Ховш хила веза ший бер фу леладу, цу бера малагӀа воспитани лу, из бер мишта да из лела, мичахьа лела, да, в первую очередь хет сона. Именно из да гӀазкхаша оалаш переходной возраст, цахьа вообще чӀоагӀа контроль еза. Хьанна со си школе безаш болх беш ва со дукха, сона ховц ситуаци, положени мишта я. Из Ӏа тӀера бӀарга дӀабаьхкача, бера хӀамаш хов, дӀахьалха даьхкача шоай де деза. БӀаьццалгӀа берам, из да ари а хьатӀадаьнна хулий да, Россе мишта хул, оаца хӀама ца деш, ший безам болаш хьатӀайоал-кх из, и результат иштта хул цун. А то, что отец обязательно в первую очередь хьажа везаш ва ший тӀехьенга. ХӀанзара заман мишта я аьлча, ший ханнахьа чуваре, ханнахьа ший даьцеи наьнацеи хилари, юкъера дийна, дог безам дика хилари, дика къонах тӀа волаш дийна, дика во лорадеш дийна, ханнахьа хьо чувена хьай цӀа хилари, цунга кхоачалуш хӀама дац. ХӀанз юха вай боккхагӀчар, вай мехкахоша хьаяьлар-кх, мел лерхӀаме хӀама да бӀарга Ӏунал долаш дезал хьакхебар. Анзор, хӀанз хьога хаьттача, мел лоархӀам долаш да бӀарга Ӏунал деш, йоагӀача тайпара къона тӀехье хьакхеяр? Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Са цӀи Анзор яхаш я, ТӀой-Юртара Мохлой Дударнаькъан да тхо. Цу вайна хӀанз бӀаргавайнача цу зӀамсаго хоза аьлар, из бакъдар аьнначул тӀехьагӀа моллагӀа долаш дола вай цхьа дӀаегӀа хӀама, юхера оасар хӀама вай дӀа ца яьккхачул тӀехьагӀа, цхьа дегӀа дӀабархьажача ховш хул-кх уж, цхьа зӀамига йолаш, дехьа-сехьа йоархӀашта юкъе ягӀаш хул-кх из. Вай доал деш, вай хий хӀама тохаш, оасар деш, моллагӀа мара из ца хиларах, вай хьалкхеяь йолаш йола хӀама бокъонцахь цхьа хоза цу баьца дар дале, кхыдар дале, хоза хьатӀадаьле, хоза дӀаотт из. ТӀаккха, бакъдар аьлча, из хоза масал даьд из, доал даьр цигача. Иштта да-кх, Асет, сога хаьттачул тӀехьагӀа моллагӀа волаш вола саг хьалкхевар. Эггара хьалха, аз фу дар, сона хетачох, масал да дӀахьокха дезаш дар. Вай да вале, нана яле, вежарий бале, боккхагӀа йижарий бале, вай хӀама дӀадийцадар аьнна кӀезига да-кх. Хьалхарча заман чухь хиннад из дӀа, бусалба дин оттача хана вай дийшача наха хьаяхачох, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший къамаьл хьадийцача дита даларе, кӀезига ийца хургдар-кх из наха. Цо хьадийца долаш дола къамаьл, ший иштта Даьла къамаьл, ший масалца хьахьекхад-кх цо. Ший леларца, вахарца, Ӏохарца, хьалгӀаттарца, наьхацара безамца хьекхадеций. Иштта дас-нанас эггара хьалха моллагӀа вале, воккхагӀа вале, масал хьокха деза. ТӀаккха тӀехьа хьажар, зӀамига волча хана денз цхьа тӀехьа хьажар яхар, дӀааравоалаш, хьачувоалаш, массахана иштта камера бе елла тӀехьа хьежар яхар мичад из да. Цхьабакъда ший дезалхочо, воккхагӀчоа, зӀамагӀвар, воша вале, йиша яле, фу деш ба хар. Цун уйла-нигат мишта да ха хьажа гӀертар. Из да-кх эггара керттера, хӀана аьлча тӀехьагӀа, из доацаш дусачул тӀехьагӀа, укх зӀамига сага, йоӀ яле, зӀамсаг вале, цунна цхьацца долча метте ер цун хьаькъал, ший хьаькъалга диллачул тӀехьагӀа ший нийса хеташ цхьацца хӀама хул цунна. Футтаре еза цо ер, хӀана аьлча тӀехьагӀа из ваьха вац боккхагӀбараш мара, 40 шера ваьха вац, 60 шера ваьха вац. Цун дунен масалаш хиннадац, хӀана аьлча ягӀа баьккхачул тӀехьагӀа фу хул аьнна. Цудухьа ший цхьа иштта, эрсий меттала цхьа инстинктивно ший иштта зӀамига хиларах, ший сиха хиларах, ший хьадар нийса да мотташ хул цо. Вот цигача метте даккха дезар дӀахьалхадаккха, нийсагӀдар кӀезига хьахьокха, воккхагӀчо из хьа ца хьекхача, дӀа ца аьлча, масал цо цу тӀа хьатӀахьекхачул тӀехьагӀа ший вахарца, ший леларца, тӀаккха нийса дӀаоттаргдац. Хетарахьа, са 30 шу даьннад, са 30 шу даьлча, хӀанз тха цӀагӀа, аз дӀадаккха, са къайла хӀама дац, бакъдар аьнначул тӀехьагӀа со дӀаараваьлча, аз тха новкъосташта юкъера дар дӀадаккха, аз новкъосташта вӀашагӀкхет, кафе чай мала вода, да, цхьацца мероприяти аьле вода, кхыча мехка ваха хиннад цхьацца мероприяти йолаш. Бакъда Ӏа дӀа зӀамига волча хана денз цхьа иштта цӀагӀа латташ дола хьал, шоайла тешам болаш, дезалхо мича ва ховш, мича вода ховш, цхьа хӀама Ӏа цхьа гӀадам баьккхинге кхоана хьа коа чу а баьхке, хьа дезалхочо ер даьдар яхаш, хьона тӀехьа детташ хӀама ца хинначул тӀехьагӀа, из тешам хул-кх фусаме юкъе. ТӀаккха цудухьа иштта дале, Со мичахьа вахав, аз фу леладу, фу уйла, нигат да даьна-нанна, ха дезаш да. Да, аз йинт, аз вела-велаш, цхьаннахьа-шиннахьа хьоахадаьд, из цӀагӀа хетарахьа, хӀанз цхьа цхьацца истори, литература, сайна цхьацца хӀамаца чам хиларах, цига цу оагӀорахьа сай кӀезига болх беш хиларах, цхьацца книжки, брошюраш, каьхаташ дукха хул хӀанз са цӀагӀа. Сога из, сона бӀаргагуча метте, иштта ца хьежий, цу каьхата, цу книжката фуд. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа кӀезига зӀамсаг ма хиннагӀа, сона тӀехьа хьежалу со аьле, хеталу, тарлу, лаций цхьа кӀезига, цхьа кӀезига из нийса кхета ца де тарлу, цхьа новкъа хила а тарлу. Иштта доацаш, цхьабакъда сона хов сай цӀагӀарча наха, дас шийна чама фу книжка да хьож, дӀа хийла вагӀаш, аз вӀалла дийша доацаш дола са книжкаш юкъера, Анзор, иштта ма хиннадий, Чахъ Ахриева иштта яздаь ма хиннадий, иштта ма аьле оал, ай, хьона мичахьа, шоана мичахьа дайнад из, аз аьлча, хӀаьта хьа книжка дар-кх аьле оал. Иштта хила деза цхьа иштта юкъера из грань а да-кх вайцига, из юха ца еш, цхьа хоза ший хьаькъал долчо иштта хьахьокх из ший. Ну, аз цхьаькха а да, Асет, масал да эггара доккхагӀдар. ХӀана аьлча, хӀанз тезеташка нийслу вай, тезет, хьоалчагӀ яхаш дола хӀама, саг йоалаяр, яхар доацаш, кхы дукха хӀама доагӀий цун, къаман хӀама доагӀий цу юкъе, саг гӀулакх де Ӏамар. Саг Ӏохар, хьалгӀаттар, воккхагӀвар, мичахьа ха веза хар, фу Ӏайла еза хар. ТӀаккха аз массаза оалаш да из, цигача масал воккхагӀчо хьа ца хьекхача. ВаллахӀи, дувца дезаш дац из, хьа иштта де деза шоана ер яхаш. Хьахьекхаш доаллаш да из. Цига цхьаькха цхьа масал доаладергда аз, цхьа хӀама дувцаргда аз, дукха ха йоацаш, студенташ болаш, дика йигаш, дика кегий нах ба, эзделаца ба, тӀаккха интернета чу цхьа сурт Ӏочудаьккхад, боккхий нах ба латташ. Ераш ба боккхий нах, дика боккхий нах ба. Уж е зӀамагӀбараш, кегийрхой, чӀоагӀа сона дукха безаш, е цхьа хоза оамал йолаш ба. Амма бакъда дӀаэтта цар, уж латтар, воккха саг дехьа-сехьа латт, йиӀигаш юкъе латт, тӀаккха из хилара, яьнна, сай хьакхашта хилара, ер фуд яхаш аз, укхаза аз бехк боаккхаш яхаш аз, ер фуд да аьнна. ТӀаккха цхьацца аст мо цӀи енна хургьяр-кх из хетаргахьа. Сона ха-м ховра ер, йоах йиӀиго. Сона ха а ховра ер, аз дӀааьннадар хьаьта, вотеш аьлар йоах, иштта, оаха дӀааьннача дӀаотт аьнна. Цар шоай Ӏаьдала цхьа хоза, цхьа хьаст дале, цхьа аш човха ца бе, цхьа аьнна ма хургдий, цхьа уйла, нигат долаш аьнна ма хургдий цар, цигача воккхагӀчо зӀамагӀчо хьааьлча-м тешаме де дезар из, ший отта везача метте, ший юкъе дӀаэтта, аьрда оагӀорахьа дале, аьтта оагӀорахьа дале, зӀамагӀбараш дӀаоттабаь. Из хьахьекхачул тӀехьагӀа цу юкъе лаьттачоа, из бӀаргадайначоа дӀахо дӀахьо аттагӀа дар из. Дала, Веза хинна вола Дала ший из хоза гӀулакхи, из хӀамми диц ца далийта, низ лулба вайна, хӀана аьлча, со тешаш ва, бакъдар аьнначул тӀехьагӀа, иштта дӀахо из дӀагӀоргда ма дий аьнна. Даьла раьза хилва. ХӀанз Анзора аьлар-кх, даь-наьна лерхӀам хила беза, укх вай тахан вӀашагӀкхийттача массане дувцаш ма дий из. Иштта цу дас-нанас дезала тӀахьожам лоаттабеш хилар. Амма бакъда цхьаькха ма дий, вай цӀагӀа, хӀара гӀалгӀай цӀагӀа долаш, цу даь, нагахьа санна да-нана мукъа доацаш дале, цӀагӀа боацаш бале, царна хьалха доаккхаш, царна нийсдар оалаш, тӀахьожам лоаттабеш, нагахьа санна бале, боккхагӀбараш, вежарий, йижарий хиннабий вай хӀанз? Хьога хаьттача, иштта хиннадий вай гӀалгӀай хоза гӀулакх? Сайга хилда шун, со Назир Галаев яхаш ва. ХӀанз тха цӀагӀа эггара зӀамагӀа со ва. ТӀаккха хӀанз тха да-нана постоянно болх беш, иштта школе хьехаш хиннаб уж. И тхона хьахьехар цар, мишта воккхагӀвар, мишта лархӀа веза, цхьа шу мара раьза шоана йиций, воккхагӀвар лархӀа аьнна. Из вай даьша хьадоагӀаш дола хӀама да, гӀулакх, иштта леладе яхаш. ТӀаккха тха цӀагӀара бараш дӀабахача тӀехьа эггара воккхагӀвар шийна хьатӀаэцар тха деррига гӀулакх. ХьатӀаийца тхона ийшар, тхона дезар, деррига тхона дӀахьалха доахар. ТӀаккха из бахьан тха эздел, иштта деррига хӀама дика да, хӀанз дукха хӀанз вай молодёжь тоъаш доацар фуд, сабар да дукха. Сабар, хӀанз воккхагӀа саг хьатӀавенача тӀехьа гӀалат хул, дуккха хьовча долчарна хул, гӀулакх дечарна молодёжи. Иштта харца оттаяь, цун оттаяь, гӀалаташ дола молодёжи. И хӀанз боккхий нах багӀа-багӀа, иштта гӀалат замечани царна яьча тӀехьа, иштта цу меттала. Иштта раьза боацаш, иштта хӀама хул молодёжи юкъе. БоккхагӀчар бехк баьккхача новкъа хул-кх царна. Новкъа хул-кх царна. Хала доагӀа аьнна хетий хьона из, боккхагӀчар баьккхача бехках сел Ӏаткъаш хила деза хьона из? Не, хала бехк цар баккха, цар бокъо я, цар дӀахьеха гӀерташ вай, хургдолаш, наха вай арахьа дӀадахача тӀа вай дӀахьокхаргдолаш. Цар бехк баьккхаб аьнна, ийсал воаллаш, ӀотоӀавеш хӀама дац. ХӀанз дукха яьча, тха директора гуманитарни колледжа, цо дийцар тхога. Иштта вагӀаш тӀа арахьа дагӀадар тхо, йоах, иштта мероприяти йолаш. Цигара тха профессор хьачуваьлар, воккха къонах. Хьачуваьлча тӀа хьалгӀайттар тхо, йоах, эздела. Да, хьалгӀайттача тӀехьа, так из кхайоалаш аьнна, тха руководителга хаьттар, йоах, малаш бар уж аьнна. Иштта эздел долаш. Да, иштта гӀалгӀай ба аьннад. Да, гӀалгӀай ба аьннача тӀа. Да, шоллагӀа раз тхо юха дагӀача тӀехьа, тхо доагӀаш бӀаргадайнача тӀехьа, иштта киргижна, ма иххар тхона из, йоах. Цу гӀулакха раьза волаш. ЧӀоагӀа доагӀа. ХӀанз вай болх дӀахо бахьале юха сюжетага хьожаргда вай. Кхо шу даьларе, цу хана дӀаболла беза, гӀалгӀай мотт тӀом бе беза, Даьла дагавойташ беза, ламаз дӀа-Ӏомабе беза, кхо шу даьларе, цу хана дӀа-Ӏомабе беза бер. Цунах бер хургда, дӀахо уже всё. Молодёжь мо яц, ну, кхы дика хила, кхы дика хила. Молодёжь мо яц дика, дика хила. Эхь-эздел хьеха деза царна, гӀалгӀай Ӏадаташ хьеха деза царна. Тахан вай гӀалгӀай Ӏадаташ дицлой, малагӀа къам да хургда вайчох? Вай Ӏадаташ, вай дикагӀа дола хӀамаш. ТӀаккха вай тахан Ӏадаташ дицдалча, гӀалгӀай мотт бицбалча, гӀалгӀай мехках фу хургда, гӀалгӀай къамах фу хургда? Уж хӀамаш хьеха деза аьнна хет сона. Уж вай дай хоза гӀулакхаш, къаман Ӏадат фу хана денз гойта деза аьнна хет хьона, Адам? Да хьалха даха ма дезий из кагийчарна, хӀанз вай хьаьшаш ма аллара, шоашкара масал гойта деза. Кагирхой комитета доакъашхо Галаев Адам яхаш ва со. Сона ховчох са хьаькъала, хӀама дӀахьехари, зӀамагӀчун хьалхадаккхари, зӀамига волча хана денз дӀадоладе дезаш хӀама да из. Тахан тха тхай цӀагӀа со сов воккха воша ва, со зӀамагӀа йиша я. ТӀаккха тхо 6-7 шу даьннача денз да воацаш кхийна тхо, дӀахо тха нанас кхийдаьд тхо. ТӀаккха тха тхай воша дукха йолча хана цӀагӀа хиннавац, кадетский корпусе деша ваьгӀа, ара деша ваьгӀа ва. ТӀаккха цӀагӀара воккхагӀа со волаш, йиша зӀамагӀа йолаш, цун хӀама дӀахьалхадаккха, харцдар фуд, де йиш йоацар фуд, де йиш яр фуд дӀахьалхадоахаш хиннар дукхагӀа со ва. Со сайна дукха моттигаш нийсъеннай, хӀама хьалхадаккха дезаш саг ва. ХӀана аьлча, массадолча хӀаман хьаькъал дӀакхачац. Ну, цхьа хьаькъале са сай даь-веший къонгаш, юртара наха, хуле аз деш харц хӀама бӀаргадайча, оалар сога, хӀанех харц да, укх метте харц ва хьо, укхаза ма де иштта, кхыча тайпара де, аьнна, хӀама хьалхадоаккхар сона. Аз цкъа сайга из хьааьлча, уже цкъа запомнить даьй из хӀама, пример хиннай сона цу хӀаман, эрсий меттала аьлча. ТӀаккха дӀахо уже сай хьаькъала, уже сайна хьахьехачох, сай нийсдар малагӀа да ха ховш, иштта йишийга дӀаоалар аз. И иштта са сай даь-веший къонгаш ба са зӀамагӀа. Царна хьалхадоаккх аз тахан, фу де йиш яц, фу де йиш я, воккхагӀвар хьачуваьлча хьалгӀатта везарга, царна хьалхашка мишта эздел лаца деза, мишта латта веза. ТӀаккха дӀахо вай тахан хьоалчагӀа тезет нийсделча, дукхагӀа из хӀама дӀахьор, практически молодёжь кагий нах ба. Кагий нах ба дукха хӀама дӀахьор. ТӀаккха тахан гӀулакх де ховш ба кагий нах, де ца ховш ба нах. ТӀаккха вай тахан мурдаш баьккхача, е мовлат дешача метте, фу мишта Ӏоотта еза, фу Ӏояла еза ца ховш кагий нах нийслу. Моттигаш хӀана нийслу хьо, хӀана хац хьога цу кагийча наха из? Боккхача, дӀа ца хьехача аьлча, харц хургда из, тахан ховш бола кагийча наха царна ца ховр дӀаотте, дӀаӀомаргба цу хӀаман. Со сай кхы дукха гӀулакх де ховш, юкъе ваха вац гӀулакх де водача хана, мехка дулх Ӏоотте хайна дийца хӀама ховш хиннавац. Ну, ха мел йоалла хӀама дӀа ма Ӏомаде, цхьацца хӀама хьаэцаш, е мурдашта гӀулакх деш, е мовлат дешашта гӀулакх деш, цхьацца хӀама хьаэц аз тахан, е мурдашта гӀулакх ду аз, загӀалашта гӀулакх ду, мовлат дешачарна гӀулакх ду аз, хӀана аьлча, дӀаӀомаду аз хӀама ха мел йоалла. Но хац яхари, хьахьехац яхари, опять же, харц да из, тахан ховчун тӀа отта ма везац. Цо хӀама хьакховде, аш дӀакховдежи, цо мишта оттаю хьо дӀахьежи, уже запомнить делу из хӀама. ДӀахо уже харц юстара вулар, из бахьан да из, гӀулакх ца дар хӀуни. ХӀанз хӀама озар дӀадаьнна доалари паргӀата вар аьнна хет сага. Тахан е мовлат дешар, е саг валар, е саг валар, кхы хургда аьнна мича хул из. Массайтта хӀама отте, тахан цига дӀавахача зӀамсага цун гӀулакх де ца хари, дам бакъдар аьлча, вай хӀанз латта заман кегийча наха гӀулакх де хац эхь да. Тахан гӀулакх де ха, ца ха, кхы эрсий меттала аьлча, институт яьккха йиш хӀама дац из. Деррига кийча хул. Кийча, деррига хӀама хьакховдаш хилча, Ӏоотте хар да из нийса. Мичахьара Ӏовулле веза даже, беркат мичахьара Ӏобулбе беза, хьанна фу Ӏоотте еза, мишта из де деза. Деррига хӀама Ӏомаде. Кхы дукха хӀама хьаькъал дезаш хӀама дац из, сага дӀаулла этташ, хьаӀомаде долаш хӀама да из. Вай дӀабахар боккхийча наха хьаоалар фу дар хӀанз, кхы дас сона де хьехар да-кх аз яхар, кхы дукха хьона цхьа, кӀезига хьона строгий саг да вар из, цо оалар, Дала гешт долда цох, байна мел байначарех, наькъа тӀа соцаве Ӏайха хьатӀавахаве саг цхьан наӀарга Ӏоваккхалахь, Ӏоваккха воацаш хьона хьатӀа ма вахавелахь, оалар. ХьатӀа ца ховаш тӀехьа воале, укх хьакхоаве веза цхьа, аьле. Иштта цу хана зама хьанна, цу хана машин кӀезига яр, кӀезига яле. ХӀанз машина шортта я, рузкъаш да, яа сискал я, догара баха, хьо цӀоа хьийгаш бес хьона, бетонка хьийгаш, къахьега дезаш бац, дийнахьа-бус. Малх хьалкхийта Ӏаш бизза хьона къа а хьегаш, цу боккхийча наха хьона чай дотташ, царна хьона неттезе хӀама а йотташ, царна мел дер хӀама деш, боккхий нах лерхӀа-лерхӀаш хьадаьккхад тхо. Тахан болаш бола кегийча наха де дезар фуд? Воккхача сагага гӀалат доал, ха дӀа мел йоцу цхьа хӀама хуле, делахь цо из аьннадар яхар, цу воккхача сага даь гӀалаташ ца дувцаш, ший мухӀл цу воккхача сага хьона торху долаш да хӀама деш, ший даи нанеи яхар, из цхьаккха дувца ма дий, цхьаккха хьона цо хаттар хила йиш йолаш дац, даьцеи наьнацеи мишта хила веза. Уж дӀа ца баьча цар хӀама хац. Да-нана дӀадаьларе, тӀаккха цар хӀама ховргба. Тха да веннача хана сона эггара, хӀанз вайна дӀакхаьча ма хулий, хьоалчагӀа дикан тӀона тӀохаш хьадаьккха, хьоалчагӀа загӀан дала дезар фуд, из тӀехьа кхыметтел проблемаш хьагучаяьлар. ХӀана аьлча, цу хана атта дар хьона фу дала деза, ер дала деза, хьадаьккха дӀадаьле дӀа-хьа водар. ХӀанз хетар да дийна болча хана беций хьона. Тахан ший мел луш вола саг хьеда лелаш ва, ший мел луш рузкъа Ӏалашдеш ва. Укх кегийча нахаца болаш бола лерхӀам, хьехам кӀезига тӀехьашка баьча санна сона хетар из да. Бале тахан хьона хьаькъал долаш, дийша болаш, гӀулакха бохургбоацаш, шо гӀулакх дуккха кегий нах ба вай, Далла хоастам ба уж болаш, хӀана аьлча бецар вай тӀехье хьона, из хургьяр, цхьа ийрча хургьяр, цхьа лерхӀаме йоацаш хургьяр. Таханарча дийнахьа вай дай хоза гӀулакхаш, хоза оамалаш дукха ма йий, хӀанз хьона хьайна царна юкъе дагахьа хьамсара йола. Е оамал чӀоагӀа хоза хет сона, ма доккхал дукха аз гӀалгӀашта юкъе е хоза оамал яхаш аьнна, хьона хеташ яр малагӀа я? Къаман йоккха хоза Ӏадаташ я, масса дола Ӏадат, деш мел леладаь хоза гӀулакх а. Дешкара вайга хьакхаьча ма дий, масса дола хӀама хоза хет, бакъдар аьлча. ХӀаьта эггара керттера да сона фу хет аьлча, тахан боккхийчарца лелабу лерхӀам а, цу зӀамагӀчар сий дар а, сона эггара хоза хеташ вай къаман йоккха хоза Ӏадаташ уж хет сона. Кхычахьа арахьа вай дӀа-хьа дахача йовхар, тхьовра Анзорас аьлар-кх из. Вай гӀалгӀай хоза оамал дӀагойташ, хийла да цецвоаккхаш моттигаш нийслу-кх, иззал чӀоагӀа лерхӀам ба-кх вай. Вай вешта из вовзаш вале а, веце а, хийра саг вале а, цу боккхагӀчарцара лерхӀам ба-кх из. Я бу хийла хӀанз радио чу гӀолла да, телевидени гӀолла да, иштта гӀоз-кх вайна. ГӀалгӀай къаман моллагӀча цхьан саго дика хӀама даьд аьлча, мел чӀоагӀа дега хоза хеташ хул иштта цу тайпа хӀама хьахезача. ДукхагӀа долча, хьакъ долча вай кегий нах цу гӀулакха массаза хана а вай боккхий бараш а, вай кегий нах а даим иштта белгалболаш хьадийнад-кх вай. Иштта дӀадахар ловра сона. Джохар, вай мехкахошта дика вовзаш ва хьа да Ӏадал-Хьамид, йоазонхо ва из. ХӀанз цу Ӏадал-Хьамида ше оалаш хезай-кх со, вайцига хьавена, хьоашалгӀа хьавена узбек хиннав, иштта вай дай хоза оамалаш цунна хоза хетара, цо даьккха иллийта аьнна. ХӀанз цох лаьца кӀезига дувцар ловра-кх сона. Иштта вай къаман иштта нийсвалар из, укхаза иштта илли аргдолаш, Гетагазнаькъан Айназ иштта илли дӀааргдолаш, иштта хьалвийна ший композитор волаш ва из. Цу хана иштта нийсвеннача тӀехьагӀа чӀоагӀа тамаш яь вар из вай къаман доккха хоза гӀулакхашта, хоза Ӏадаташта, геттара чӀоагӀа цецваьнна дийцар цо. Цул тӀехьагӀа иштта са даьца иштта вӀашагӀкхетар нийсделар цар. Иштта дийцар цо, шийна хоза хеташ йола, иштта шахьараш а вай, юрташ а чӀоагӀа тамаш еш. Цул тӀехьагӀа цо иштта хьадийца къамаьла тӀагӀолла да. Иштта илли яздаьр цун гӀалгӀай Ӏаьдалах. Цул тӀехьагӀа иштта таржам даь, ер илли иштта яхилга да, иштта яхилга да аьнна, цунна дӀадайста, цо иштта дӀаадалуш. Иштта цу концерта иштта нийсдалар тхо даха. Сона дагайоагӀача тайпара иштта ешаргья аз байт. Ший гӀалгӀай метта аьлар цо из илли? Узбек волча. Со гӀалгӀай мехка хьалхавенав, хӀанзалца бейза бац шун мохк. Гуча хозленах цецвувлаш, гӀоза долаш вар са дог. Хоза да гӀалгӀай мехкара Ӏалам, Терк, Эс, Шолжа, ГӀалмий, гӀалгӀай лоамаш, гӀалгӀай оамал, Яндар, Наьсар, Арамхий. Хьаьша яхаш лелабу оаш кхача, кхайканза воагӀий ду оаш доккха цай, бераш да шун малейк санна боча, цудухьа дахаш шо баьхача тайпара дай. Доазув тедаш мехка тӀом тӀабоагӀий, оаш Россе даим лорадаьд сий, лораяьй Кавказ, лораяьй оаш даьхий, майра лийтаб гӀалгӀай къонахий. Даьла раьза хилва хьона, Джовхар. Хьона из хоза байт язъяьча Ӏабдулхьамида баркал. Умалат, хӀанз къамаьл деш хана Ӏа аьлар-кх, цӀен даь-шиш лаьттаб вай цӀагӀа. ХӀанз дӀаийлача, из даь-шиш лоаттабар, духхьал из да ше хиннав хьогӀ, е цун уллув йолаш йола из фусам-нана я хьогӀ, из зӀамига волча хана денз даь-шиш бовзийташ дезал хьакхебар? Из шиъ хоттаденна доагӀаш да, ши хӀама хоттаденна доагӀаш да. Укхаза боккхагӀчар хьоадар из, шис из хилар, хӀана аьлча, дезалхо из кхувш воагӀача хана, цун сакхетам хулаш воагӀача хана, цун Ӏочудужаш из. Ӏочудужаш из хӀама, дас леладаьр фу дар, нанас леладаьр фу дар, лерхӀам бар, лерхӀам хинна боацар, шоашца леладаьр, шоашца леладаьр доацар. Юххьанца хетта хургда из, из иштта да-нана ду, шиш болаш иштта юххьанца хилар, хӀаман юхакхетар, юхабеттар, укхаза ер ма де, ер ма де, цхьа атта хила хетац из юххьанца, хьо кхувш воагӀача хана, зӀамига волча хана, хьо кхел латта волча хана. Ма дарра кхетадац. Кхетадац из деррига, эггара хьалха хеташ хул, Даьллахьа, мича хала да-кх, мича харц ва-кх ер тхона лелаяр аьнна, хеташ. ТӀаккха хьо воккха хиларе, хьо дий хьона 30 ден тӀа ваьлча, е 40-га ваьлча, тӀаккха хьона хов из, Даьла духьа дий хьона, нийса хӀама дар из, хӀанз кхетад аз ер. Сона цу хана иштта хетацар из, но хӀанз хов сона ер, сай цу боараме, цар когаме дӀаэттача, из нийса хӀама хинналга, из хоза хӀама хинналга. Цудухьа из дас-нанас леладеш хила деза из хоза гӀулакх, из дӀагойташ царна. Из укхо фусам-нано из лерхӀам дӀа ца лелаборе, фусам-дас дий хьона из лерхӀам дӀа ца лелаборе фусам-нанас, из цхьаьнца хуле, атта дий хьона нийслургдолаш хӀама дац из. Иштта мара дий хьона, из дикка дӀа а тарлац, дикка дӀа а дужац. Юкъара хӀама да-кх из. Юкъара хӀама, из юкъара хӀама иштта мара дӀадужаш дац. ХӀанз вай къамаьл дӀахо дахьа лаьца цхьаькха цхьан сюжетага хьожаргда вай. ГӀалгӀай шоаш гаргало еш хилча, уж нах малаш ба хьажий, тахка а тахке мара яц. Иштта ба вай къаман никъ. ХӀана аьлча, из йоагӀар фу саг я ховргдолаш, югара мишта къонах ва кхетам хургболаш. Молла еш йола гаргало ший овла болаш я, хӀана аьлча, цхьа тайпа дац вай мехка гаргало йоацаш. Иштта хозача наькъаца гаргало хьайича, из хоадаяр вай Ӏадала дац. Вай дай кица да дийнахьа кӀерам сага хаш саг яхаш. Боккха чулоацам болаш къамаьл да из. Къаьстта зӀамигача сага дукха масал да цу кица чу хьаэца. Из воча хӀаман юхатохаш, хозача гӀулакха тӀавехаш. ГӀалгӀай тӀехье шийна дагадехар е дог эттар леладеш хила йиш йоацилга хойташ. ХӀанз вайна хезача тайпара хьалха гӀалгӀаша оалаш хиннад-кх, дийнахьа делкъа ламаза хана кӀерам сага, бага сага аьле оалаш хиннад из, е гаргало аьле. Амма бакъда хизам дӀаяхарга хьежжа цхьацца хувцамаш юкъе-м даьннад вайна юкъе. Цхьацца болча наха юкъе даьхад уж, бакъдар аьлча, дукхагӀа долча даькъе-м вай дай лерагӀа дӀадолхаш да вай. Хала хете, тӀехьарча хана цхьацца хоза-кх вайна даь-наьна пурам доацаш, хийлача йоӀо, зӀамсаго оаха керда вахар кхеллад аьле дӀаболхаш. Вай доазол дехьа-тӀехьа цу юкъе мехкарий ба, со сай наьха яха яхаш. ТӀаккха цу тайпара дола хӀама вайна юкъе вала доагӀаш дий, фу хет шоана, хӀанз къаьстта кхалнахага хургдар са хаттар. Хила йиш йолаш хӀама дий уж? Со Кукурхой Мадина я, Наьсарен номер 1 йолча школа хьехархо я со. Цу хаттара, бакъдар аьлча, из чӀоагӀа чоалхане хаттар да. кӀезига хана воккха волча саго дикагӀа жоп лургдар цу хаттара. ХӀаьта сона хетар фуд, тахан сога из хаттар денна долаш, моллагӀа зӀамига бер дале, 3 шу даьнна дале, 4 шу даьнна дале, харцдари, нийсдари къоастадеш ва саг. Шеко йоацаш, моллагӀа вар, бокъо язъяь яц цу хӀамах, бакъда къоастадеш ва дика. Иштта зӀамига волча хана денз кхоллаш е уйлаш хьанга ваха мегаргва, шоай хьанга, аргӀа хьанга е, шоай тайпан, вай къаман хӀаьта тайпан гаргалонаш ма йий, белггала моттиг я, со фу ала йоалл аьлча, ваха йиш йолаш, йоацаш моттигаш я хӀанз вай цхьан тайпан, тайп-тайпара цӀераш язъеш нах ба. Цудухьа сога хаьттача, зӀамига болча хана денз даь-наьна бе безаш бола хьехам ба из. Цар карара балар, цар ца баь болх хет сона. Тахан школе балха йолаш сона гу, дуккхача даьш-ноанош шоай дезала доал мишта ду гу, цхьайола моттигаш ца деш я доал. КхоалагӀча, диълагӀча классе деша дагӀача берий тетради, ручка, масал хӀамаг даьй-ноаной терко йоацаш хилча, уж мо дола хаттараш геттара лоархӀаме хаттараш ма дий. ТӀаккха цхьаькха цхьа моттиге, даьш-ноанош дӀадувц дикагӀбараш мишта хила беза, толашагӀбараш мишта ба, масалаш кхувл цар. Бакъда шоаш Инстаграма чу багӀа, Контакта чу багӀа, толашагӀбараш мишта ба шоай масалца дӀахьокх. ХӀаьта бераш вай тхьовра ухча массане белгалдар из шоашта бӀаргагур хьаэца. Аз а эцадар, нагахь цар когаметта хилча. Цудухьа дукха моттигаш я, даьй-ноаной бехк боацаш моттигаш я аргдар аз. ХӀана аьлча, вай нах Сибре Ӏобахача хана, хӀанз лира шераш хиннадий уж, хӀаьта из мел йола хало йолаш а, даьй-ноаной боацаш бисача наха шоай, цар лоӀамаш харах, царна фу дагадоал харах, юха мехка баьхкаб уж, шоай мотт лорабаьб цар, Ӏадат лорадаьд цар. Из шоай тӀехьенга дӀа а денна, дикагӀа йола тӀехье дӀахо дӀаяхьай цар. Цу тайпа хьаькъал долаш нах хиннабеций вайна юкъе? Кхы аз фу аргдар аьлча, хьехархо вале, лор вале, моллагӀа къона саг хьачувоагӀе, воккхагӀвар воагӀе, вай массавар декхарийла ва кхувш йоагӀача тӀехьен кхетам бала. Кхувш йоагӀа тӀехье вайга массанега хьожаш я. ЗӀамига бераш долча хана денз хозача гӀулакхашца, йистхилар дале, вешта вай дӀахьокхаш мел дар. Бе вац, моллагӀа хӀанз вай укхчура болхлой хӀара вар къахьегаш ма валий, хьаькъал долчо хьаэцаргда дикагӀа дола масалаш. Иштта хет сона. ТӀаккха хӀанз вай оттадаьча хаттара цун гонахьа юха дӀахо из шера вай оалаш хилча, Мадина, хьал, из гаргало вай хьаеш хилча, хьалха берригаш гаргара нах хьаорцагӀа баьхе, тахка а тахке, хьажа-хьаже, мичахьа фу доал, малув, ноанахой, даь-ноанахой, чӀоагӀа лерхӀаме хӀама хиннадий из. Тахан цхьа зӀамига атташ даьнна санна хетий хьона из гӀулакх? Из да-кх из, тахан зӀамига аттагӀа далар деррига а цу даьи наьнеи дезалхочун юкъера бувзам ба из. Саг маьре яхар, саг яр кхыча тайпан нахаца, кхыча цӀенца гаргало ма йий из. ТӀаккха из гаргало дӀахо мишта хила еза, из вай къаман тӀехье йолга, цар моллагӀа даь долаш дола, моллагӀа цар баьккха толам, тахан вай спортсменаш толам боаккхе, деррига дунен цӀи хозийт цо вай къаман. Иштта из моллагӀа дар а къаман сий долга, ший доаржадеш дола хӀама, во дале, дика дале, ший бехктокхаме волга кхетадеш хуле да-нана, тӀаккха цунца бувзам хургба цун, бувзамгара доагӀаш да из. Даь-нана ховш хила деза, мичахьа йода ховш хила деза, хьайоагӀар малий ховш хила деза. Иштта къайле мичай из, хьачуйоагӀар хетаргахьа дезалхо я, хетаргахьа доацаш, бакъал дезалхо я из. Цхьа цӀа хиле дӀаболх-кх уж тӀаккха. Тахан са ноанахой ба, даьхой ба, шаккха царна юкъера бувзам тхо ба. Вай массанена из мотт кхетабеш да вай. ХӀанз кхыча къаман наха-м, уж ноанахой, даьхой, цар кхетам кхыча бесса мичаб, нохчашкара дӀаиккхачул кхыча къамай бац. Цудухьа, сога хаьттача, зӀамига бер долча хана денз йиӀига кхетам бала безаш да. ХӀанз тахан са сай дешархой, са папас сога телефон лелаяйтац аьле оал, бакъда Ӏа иштта хаьттарий, Инстаграма чу хьааьлча, е, да, сона улларчунгара хьаэц аз. Цудухьа Даь-нанна ца ховш хила тарлу хӀамаш, дале мича беса, царцара юстара хила йиш яц вай, малагӀа дола хӀама. Из саг яр яхар эггара керттера дола хӀама ма дий из. Баркал. ХӀанз хьога хаьттача, даьна, нанна йоккха чов яь хьакхоллаш йий из керда вахар? Дуне мел доазол дехьа дӀа а яха, яха Ӏо а хайна. Нийса хетий хьона цу тайпара кхалнах леладеш дола хӀамаш, мехкараш леладер? ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай, со Захкинаькъан Хади Инаркъера. Даь-наьна дог дохадаь дӀаваха йиш я аьнна хетац сона тахан. Цу дас-нанас хьалкхедаьд вайна тӀадувха, деррига лоаттадаьр вайна, дезаш мел дола хӀама лоаттадаьр ба уж. Дас-нанас дӀахьокха деза ший хоза гӀулакх, дезалашта дӀахьокха деза. Тахан тха са даь-наьна 10 дезалхо ва. Сога йоккхагӀчо а хьахьех, дас-нанас хьех, аз сай зӀамагӀа болча йижарашта, вежарашта, бакъдар аьлча, вежарий зӀамагӀа ба са, бакъдар аьлча. Оаха дӀахьокх, дӀахьехар меттел, оаха тхай хоза гӀулакх дӀахьокх, мишта деза, дика малагӀа да, иштта тхога дас-нанас хьахьокх из. ДӀахьокхаш хилча, из гӀулакх хьаийцада аьнна хет сона дезалхочо. Баркал. Даьла раьза хилва. ХӀанз вай программа ерзаеш, вай Мусайна дош лургдар вай. Эггара хьалха хила дезар фуд? Дала, пайхамара яхар деш хила веза, бусалба хила веза гӀалгӀай зӀамсаг. Эггара главный дар из да цун, керте латтар. Бусалба хила веза, шоллагӀа гӀалгӀа хила веза. ХӀана аьлча гӀалгӀа хӀанз последний хьайкха сюжета тӀа, тачанка тӀа яха нускал доаллаш боагӀаш ба уж бий. ТӀаккха вайна массане зийна хургда, Англи яхаш паччахьалкхе, эггара къаьнагӀа паччахьалкхе я из, яций? Цу Елизавета яхаш, вторая, царна хьона саг йоалаеш йодаш хинна тачанка тӀа а оттаде хьона, вай дар мо хьона да из. Вай царгара хьаийцадац шоана из хӀама, вайгара цар дӀаийцадац шоана из хӀама. Вай да хьона кӀоарга дӀахьежача, вай дукха хӀамаш да. Вайга фу йоах бусалба наха, дийшача наха вайга хьаяхар фуд? Кераста вале а хьай даьца лерхӀам лелабелахь йоахий? Нагахь санна цунга хьо керастал де ца яхе, цудухьа хьона да вазволча хьахайташ да из. ТӀаккха тахан хьона хӀанз укх мехкашка хьежача, акхар яхаш долча хӀамах, ший даь-наьна дог дохадаь дӀа а яха хьона, цхьаннахьа хьона, маьре а яха хьона, хӀанз яха Ӏоховш вола кхалсаг ва. Бакъдар аьлча, дукха хӀама бӀаргадайна, дукха дайна деза, цхьацца хӀамаш бӀаргадайна, дукха дӀаяхаш цхьацца хӀамаш бӀаргагу ясин. ВаллахӀи, из юхе баха, наггахь мара из юхе баха цар хьона цун беркат даьнна, цун дог леладеш яхаш моттиг сох кхийттаяц. Цхьацца халахетар хӀама да, бекхам болаш хӀама дац укх даьла лаьтта. ШоллагӀдар фуд, вай Ӏадаташ яхаш дола хӀамаш, Ӏадат йоах, дийшача наха йоах, Ӏадат шарӀийна духьал деце, хьай Ӏадат леладелахь йоах. Укх зӀамсага из даь къамаьл дий, да гӀулакх дергба уж наха. Из чӀоагӀа керттера хӀама да. Тахан вай юкъе латташ кегийча наха деш. ХӀанз из дӀахозаш хьона хургба ма бий соца, арме хиннараш хургба, со вовзараш хургба, нагахь санна со харцлуй хьона царна хьалхашка. Тхо арме долча хана начальник политотдела дивизии, начальник особого отдела дивизии хьачувеча, чу чу, цо цунна юхе лаьтта бола юха салташка аьннар аз дӀааргда, слово в слово. Акхар Ӏадаташца шо дахаш хуле, устав Ӏомаде, устав Ӏомаде дезац шоана, йоах, аьлар цо. ХӀана, тхона Ӏочутесса хӀама дар из, дӀа Ӏохайна хьо вагӀаш хилча, гӀаьле узачо гӀаьле лочкъайора. Офицер хьавоагӀаш хилча, офицер веана дацар хьона, Ӏомадаь дар из, хьалгӀоттар. Никъ бутар. Столовый дӀачувахача хьона, дӀачувахача хьона, тӀехьашка латте, цу хьалхашка хӀама де, цхьацца хӀамаш хьагуш даьлча, цар зувш хиннад из. Со е цхьаькха тхо шиъ хиннача мешка, нохчо, гӀалгӀа хинна моттиг яцар, тхо эггара хьалха даха, тхо чӀоагӀа зийна дар цар. Вай къаман мара, укх даьла лаьтта къаман из долаш дац шоана, мича дахача хургда шоана, хьалу тхьамада вар саг ва, йисте вахачо хьалхашка дехьа а бихьа кад, шу Ӏооттадалца цо басмала дешац цо, деший? Из йисте ца ваьлча, даьнна дийша Ӏокхайка-кхайка ма алхьам дешац цо. ХӀанз Макка чу еза моттиг ма йий из, еций, Ӏарбий болаш, хӀанз цига хиннача наха хургда, чу-чу де, цар тӀехьа леладеш дац шоана из гӀулакх. Чу-чу хьачувалар, бисмиллахӀи аьле, Ӏохайна ший хӀама, хьо цига вагӀаш хьакъатте вода. ТӀаккха вай Ӏадаташка кхоачаш долаш, Ӏадат долаш цхьа къам дац. Вай сий де деза вай, вай лерхӀам хила беза вай, вай Ӏадаташца вай леладе деза хӀама. Дала ший Мухьаммадах Дала толхам ма долда вай, вай хоза дӀадолх вай. Во бараш ца хилча дикачар хьона хам хургдац. Уж во бараш толалургба. Дала иманаш болх долда вай, Дала беркате хилда вай вӀашагӀкхетар. Шо Дала маьрша даха долда. Тахан латташ йолча гӀулакха, бусалба динца из вале, гӀулакх гӀалгӀай дар, гӀалгӀай гӀулакханца из вале, гӀалгӀай гӀулакх ховш из вале, эздел яхаш дола хӀама цу сага долаш дале, цу эздела чудоагӀаш да, Сий, эхь, юхь, яхь, гӀулакх, воккхагӀал, зӀамагӀал далар. Нагахьа санна из саг долаш вале, из Ӏадат дий хьона, цу сага из ховш дале, из цунца цхьана лерхӀам болаш из вале, тӀаккха сона хет цунах визза дий хьона йоӀ йолга, из визза воӀ волга, даь сий хургда цунца, наьнаца сий хургда, ший къамаца сий хургда, ший юртарча нахаца сий хургда, ший цӀагӀарча нахаца сий хургда. Дала беркате, даькъала болба вай, хьакхувш мел бола вай кегий нах, вай дий хьона мехкарий, вай мел волаш вола, вай паччахьалкхен Дала даькъала йойла, Дала сий долда вайна. Шоана массанена баркал хилда, Даьла раьза хилва шоана укхаза хьадахкара, дакъа лацара. Хьамсара мехкахой, цу тӀехьа оаха ерзаю тхай программа. Дала аьттув боаккхалба вай дикача хӀаман тӀехьа. Маьрша Ӏалда шо, Ӏадика хийла шун.